Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pergi ke Arab naik pesawat, tiba di bandara di waktu pagi. Karena yang jawab salam masih pada kurang semangat, maka kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bang Ajay. Kalau penonton ngejawab salam, kita semangat juga di atas panggung. Ya bener, Bang. Kalau abang tahu si pohon salam, pohon yang tinggi di pinggir sumur. Saya doakan yang ngejawab salam, dia banyak rezeki dan panjang umur. Amin.